Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg FC tag nrho sawv daws hauv YouTube rau na. Twb yog vim yog xyoo no kuv hauj lwm ntau ntau thiab kuv los yug daiv liab daiv daj daiv dub, yug nkauj yug siav coob lawm thiab ces kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis khoom los mus tsom aub yees aub peb sawv daws saib li na. Hnub no kuv yuav los mus tsom kuv tus txiv aub liab no rau peb sawv daws saib na. Yuav los piav me ntsis ua ntawm peev xwm ntawm aub no rau peb sawv daws saib, rau peb sawv daws mloog seb ho nws lub peev xwm ho zoo li cas. Tus aub no ces aub ib xyoos ntau xwb, aub ib xyoos ntau xwb. Tsaib no thaum peb raws raws, thaum xya yim hli na ces nws qhov muaj yim hli rau ib xyoos xwb na. Ces tam sim no ces qhaub rau ib xyoos ntau, yuav qhaub rau xyoo thib ob tam sim no na. Tus no aub mos mos xwb nws lam zoo no tab sis mas nws peev xwm haib tas zog. Tam sim no yog muab luj kiag thaj tsam li ntawm 13 los 14 kis lus kaj laj ntawd xwb. Hnub no yog vas thib 19 lub 6 hli ntuj xyoo 2026. Tus twg ho nyiam xav yuav nrhiav aub coj mus caum kauv dai npua teb ces tshuav tus no lawm. Tus no ces leej niam los raws leej txiv los raws leej niam leej txiv ces aub ej aub mus pha xwb. Tseem nyob ne leej niam leej txiv. Tus no ces yog zag thib ob ntawm leej niam xwb. Ces leej niam los tseem raws heev tag zog thiab tiv npua heev tag zog, leej txiv los tiv npua heev tag zog. Ces tej zaum kuv twb muab thaij thaij me ntsis rau nej sawv daws pom los kuj tsis paub tsis nco qab lawm, ntau hauj lwm yog tsis tau tshawb xyuas thiab ces tsis paub zoo. Ces tus no ces piav rau nej na, tus no kauv los caum, npua los caum, tsaug los caum, sai los caum, dais los caum, tus no leej niam leej txiv ces ib caum ib yam nkaus na. Los mus rau ntawm tus no kiag no ces, tsaib no ces kuj npua teb thiab ces kuj tua laib lawm ntawm tsib rau tus na, cov tiv tiv tua laib. Ces ntawm ua lub qab pob tsaig no ces npua teb muab tswm ces ob tug kaus hniav tab meeg no dam na. Ob tug kaus hniav tab meeg no dam, tus kaus hniav sab hauv dam kiag npua teb muab tswm tab sis yeej tsis tas lam xoob siab, tseem nrog leej niam leej txiv tiv quj qees na. Nej cov phooj ywg taij taij kom kuv nrhiav aub rau nej sawv daws, tsom aub nej sawv daws saib no ces hauj lwm ntau dhau ces tsis khoom tsom. Ces hnub no kuv muab tsom nej sawv daws saib, leej twg xoom cai ces hu xov tooj rau kuv, tus xov tooj yog 56675381, WhatsApp na. Hu tom WhatsApp kuv thiaj li tham teb rau nej vim hauj lwm ntau ntau. Ces tshuav tus no, aub mos, leej twg xav yuav aub mos aub txawj ces tshuav tus no. Tus no lub taug ces taug suab sib nrhav sib nrhav na, suab tsis tshua tuab, ho raws ceev na, raws ceev. Leej twg nyiam tus aub liab khawb na, nws leej txiv zoo ib yam no kiag. Tus no ces khi yeej muaj ntau tab sis mas khaws tsis laib ib co thiab ces tej zaum xa tsis laib rau nej sawv daws saib lawm. Leej twg tseem tab tom xav yuav aub nrhiav aub no, tus no na, ho los rau ntawm tus ko tw no na. Ko tw no ces nws, qhov nws caws no ces yeej tham mab xaj no, leej txiv yeej caws li no na, leej txiv yeej caws li no. Ces nws tus me nyuam los thiaj caws thiab, leej txiv yog caws tsis heev npaum tus me nyuam no. Tus no noob qes me na, qhov muaj ob lub yig kiag. Tus daj no, tus daj no, tus no ces hu tias kauv dais npua teb tsaug sai raws ib yam nkaus no. Khub no ces yuav tso ua ke ces heev xum qhuan tab sis nyias muaj nyias niam nyias txiv nyias noob los lawm. Tus no yuav tso noob heev tshaj plaws na. Tus no thaum raws thiab thaum ua taug no ho ua suab tus no tab sis tus no mas ho ceev tsis npaum tus no, ceev tsis npaum tus no tab sis tus no los ua hu lub raws ces thaum nws qhov pib raws kiag ces nws ua suab soob tsawv. Twb raws kiag mus ib chim nws mam ua suab laus na tus no. Kig kig. Tus no ces tus khub muag mus 18 lab mus puag Las Xaus lawm. Tus khub no. Tus no leej niam leej txiv tseem nyob no, leej txiv, tus leej txiv los muab 20 lab, tus tswv tsis tau muag na. Tus no kuv yuav los xwb thiab na. Yuav los ntawm peb cov kwv tij peb yeej rau ua ke no xwb thiab ces ho pas ntawm los los xwb thiab. Yog ntev ntev los tsis tau tsom aub nej sawv daws saib. Ib co kom kuv tsom aub nej sawv daws saib. Raws ib tug zaj npua nram vaj no los txog ces qhov muag li kev no xwb. Raws zaj npua raws tas thiab tus no. Tiag tiag.